Nasıl tadı? Harika. İçinizi ısıtacak, ağzınızı tatlandıracak. Salep sadece bir eski gelenek değil, aynı zamanda kış ayları içinde bir şifa deposu. Orkide çiçeklerinin tohumlarından yapılır, en çok da kışın içilir. Çünkü Soğuk algınlığı, bronşit, öksürük, mide yanması gibi hastalıklara şifa olan bir içecek. sadece öksürüğü kesip bronşları açmıyor. Salep baş ağrısına da iyi geliyor. İçimizi yumuşatır, bronşitimizi önler. Gayet sağlıklı bir içecektir. Yer Çamlıca Tepesi, ustada en iyisi olunca soruyoruz. Nasıl yapılır salebin lezzetlisi? Şekerimizi ve salebimizi birbirine karıştırıyoruz. Ve bunun sütümüz kaynadıktan sonra sütümüzü ilave ediyoruz. Topak olmamasını sağlıyoruz. Yoksa ki sütümüzde topak olur, bir işe yaramaz. Sütü nasıl pişiriyoruz? Sütü ocağımıza koyduk, kaynatıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz şu an. Bunda Hızlı mı karıştırıyoruz? yavaş yavaş kayda okşaya okşaya fazla şey yapmıyoruz. Böyle sert bir şekilde karıştırmıyoruz. Hafif hafif karıştırıyoruz. Süt kendini harlı ateşe bırakacak, şeker ve salep içinde karışacak. O ara hızlı hızlı karıştırıyoruz. Evet. Hızlı bir şekilde özleşmesini sağlıyoruz. Son dokunuşsa elbette tarçınlı olacak.